Peace. Okay. Good afternoon, my fellow Zambians. I'm hoping that you are all fine. You are all smiling. My name is uh, Simwanza Emmanuel. I have one thing I want to talk about concerning Quattro Company in Solwezi. I was auto electrician at Quattro. Lelo ndefwaya ukulilila ku buteko mu bushiku bwa lelo pa fyo kampani ilya ilesunga ama workers, tailesunga bwino ama workers. Ama workers nga balanda pa nsambu shabo kulingana na contract ofo bailemba abene, ninshi walaba pa target ku kutamfya incito. Apa ndelanda so balitufunya incito pa August pa mulandu wa fishinka twalelanda. We had a meeting pa 24. Iyo meeting twakwete twalebaba pa fishinka nangula ntile pa nsambu shesu pa ndalama eshili ishesu because contract yalanda ukweba ati nga cakweba ati onse weka abomba nga abomba muli contract ilya bafwile bamupela ama leave days na gratuity. Lelo kampani yalefilwa ukupeela abantu indalama ishakwanina. So twalibepusha ukuba ninshi mulefililwa ukupeela abantu impiya ishakwanina. Balelanda ukuba ati kampani taikwete impiya. Nomba kampani nga taikwete impiya, ifi mulelanda ukuba ati mukatupeela impiya within a month. Are you going to manage? Ati yes. So apa ndelanda na bantu tabalabapeela indalama so bapeele fye bafwine fwe balandilepo fwe bakoselepo kweba ati mwilalila abantu peeleni abantu impiya eshikwanine fwe balandilepo balitupeela ama non-renewal letters batufunya balitupeela impiya shesu ishakwanina and yet pa mpiya shandi balefwaya no kunjibilapo because shimbi impiya bampeelele ku minwe ninkwata nama proofs twalisainishanya po bampeelele impiya ku minwe 700 and something close to 800 bampeelele ku minwe balefwaya ukunjibila so nga nshaishiba ukupenda nga balinjibila so apa ndelanda abantu tabalabapeela ne mpiya kulya kukwatula nga balandapo ninshi kubatamfya amacito onse fye walandapo kumutamfya incito efo balesunga ama workers especially wine HR wabapo Kayoyo alifulunganya ifintu people are suffer because of that man abantu mu fifuba fyabo balicenwa pa mulandu wa ulya wine Kayoyo nomba mwe buteko bwesu efyo tulingile tuleikala mu Zambia kwati tatuli bantungwa twalipokana kale ubuntungwa tufwile twakwata ubuntungwa tufwile twakwata freedom nonti abantu banensu baletunyantilila baletunyantilila pa nsambu shesu twalandako pa nsambu shesu batutamfya na macito nomba nga nshakwata ifipepa nalaya kwisa Ico nshukile ni pa mulandu wa kweba ati Lesa umwine wa maka yonse alimpala nalikwatako akapepa nkacita apply ku company kumbi. What about those guys abashikwete ifipepa? Bakaya kwisa? Alacita intimidate abantu alebeba ukweba ati nkakutamfya incito tapali uko ukaya. Tefwe tulingile tuleikala mu calo ifi. We need to help one another. Umuntu onse pa kusala mu life pafwilingile paba umo ulemupushinga. That's how life is. Nomba ulya kayoyo aleshupa abantu. Ino cho njimininepo chakuba ati filya fine aleshupa abantu na yena afwile akwata amalipilo ayakweba ati nawe incito bamufunya. Na waumfwa ufyo cumfwika ufyo abantu balecula balya abantu ubwatitikisha ubwatamfya amacito pa mulandu wa fishinka fyabo. Na ena Lesa afwile amukanda. Nalimwe banjebele I can't even fear you. I only fear God. Because Proverbs chapter 1 verses 5 says, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. I only fear God. I can't even fear you. Abantu alebapeela ayo ena amanani niyo letters alebapeelela mu mayanda icakutila ati kampani ita abantu ko bati tatwakusainishe next contract pa mulandu wa ifi nefi tabakwetepo nama issues nangula ama problems bengatupela uko fo tatulemusainisha contract pa mulandu wa ABCD tamwalebomba bwino mwalelofwa. Mwalecelwa, mwalecita ifya so na so na so. Tabakwetepo fyo bengatweba. Batufunishe incito pa mulandu wakweba tulelanda ifishinka, tulelandila abantu. Tatwalelanda pa fyesu fye fweka, but twalelandila abantu ifintu fichinjeko. Bonse fye abalandapo, ama unions yapitapo palya pa Kwatulo, bo batamfya bengi sana. So achili alecita intimidate abantu, alebeboko bati mwalaba balakonkapo nga chakuba ati mukosepo pakulandapo pa buntungwa bwenu. Nomba tefo tufilingile twaikala ifi mu Zambia, Nalimwe banjebele, I can't even fear you. Nalimwe banjebele, one day God will punish you. What goes around comes back around. Na wine one day Lesa akakufulumuno, akakulopola, Abantu balecula pa mulandu wa ena. Ninkwata n'abanandi abengambakinga. It's just that nabalilapo fye pakweba ati abanandi aba bo tuli na bena mu timu imo beshiba ukweba ati icishinka fye po twiminine ine na bena, tatwiminina pakweba ati tubaleke. Tulefwaya ifintu fibe in order, filekonkwa ifintu fo filingile ukuba, nonti abantu balebanyantila pa mulandu wa nsambu shabo. Abanandi bacili nabo balenkonka, balembakinga, nangu ntile tuleibakinga pamo n'abanandi na group yesu tuleiyita ukweba ati Team Fearless. We only fear God, we can't fear any man, but we respect them. But nga twalanda pa nsambu shesu, baletunyantilila, tefo chilingile chaba. So these are the issues I want to tell ubwikala.